barakatuhu. Aziya 31 tarík Marc 2024. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Tongbazar Kinisi. Muten sábor Abdul Hakimore dóri niyo, en hoiyóre hóbor der maincé. Mokholuson Abdur Rohim, Mokholusonor fua Abdur Rohim bolke. Halamiya Okcorimu. Halamiyar fua Yahaya Okcorimu. Iín Mog bagiye dóri niyói de. Endilla fottí farattí fañs zon, háñt zon, 10 zon, 20 zon dóri niyói. Tóile Ruáingalla ham goródde zará asó, tuáñrar page-or mazé cisín leká nái. E Ruáinga ókkol lottí fúniyóre cisín amol gorón sa. Business action, iín bec kom. Háiyar Minarar manúic, Sadikka farar manúic zará asó, hone ki mor sabi uwá faiyó de óile telifon gorí di felaiyó. Garir sabi, góror sabi, bekkún azi háilla umra goittó zaidde eçé. Business, koumor dorod, soya alok alok cisín. Fottín hóbor hoóidde, inor honó faida no óile, hoiyúm deri. Iín dóri niyó hoódde, Kinisi, Tombazaror Kinisir, Muten sábor Abdul Hakim, Mokhlusonoró Abdur Rohim, Halamiyaró Yahaya. Endilla fottí farar mazé dóri niyói de asé, no? Cisín Ruáingar page-or mazé no faiba. Hoçé? Koumi ham, dordi ham zará gorér, ador lager, koumore muhabbot lage, koumore eçe gile diyan ekkán foto, video, ador muhabbot, etodin baade lob faiyí, wagaira, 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 wagaira. Iín ziín asé, ítarar page-or mazé cisín nái. E haddúa. Kiyá? Zará murda dofon goré, ítarattú murdar ki nái? Mehésus nái. Ítare meçir tole gola didde falla, ítare meçir tuli didde falla, ítare meçir, ítarattu mehésus nái. Ítar ham golai don. Étilo cisiyan, ítar ham meçit golai don. Kobor kuron, manúic anibo, meçit golai don, ítar ham yián. Ítare zaiyóre zodi fusár goré, keén danda manda, keén soler en hoilé, hóde yiántu manúic mora tora nái. Étella añára hadiya wagaira no fair. Kiyá manúic uggúa moille, héçe dofon goríle, kobor kuroiya muroiya asé dé, fattór doiya, meçi doiya, iín te hodún, iín hodún ar gour. Iín hodún dase kompaniye manúic raikké dé, ham iín goríbolla beton diyóre. Lekin éçe yó, ítara ma baf mori giyói folana dosana hoi, ítara namot sodka zakat goré hoçé, ítarare diyan ekkán foicá toicá de. Tarattú fusár gorí soógoi tuñí zailé, keén ki hóbor tobor danda danda kiccú ónne hoilé manúic zon no morer, hom morer, te diya uggúa fai din hát furai zagói. E haddúa moille éçe hoór tiya din hát furai zagói no kula. Hoiccé de maincóre manúic mora ar insaniyotor ham gora, business, iín hono ki no, kessú no. Feeling héçe bútore no goré. Héçe bútore feeling nái. Fottí din page-or mazé nizor page hoilé Facebook-or site uggúa ar iya. Oi website-or site uggúa, azkal de maincé website use uddá no goré kiyá? Free, belac, zar non tar fon, zar non tar fon mariyóre zaigói faredde éçe, abar hotte duñrir goi page uddá, tiya diyóre duwa uggúa page gulom, bout zonore hoilam. Duwa page kúlo, duwa website kúlo, tuáñra koumor ham goró na, buddí baribó, jozbat baribó, haz dile goriba tuáñra noiya manúic di. 10-20 zone mili thiañ 200 100 tuliyóre di félaibolla. Hoóde thiañ 5000 tullí, ya thiañ 200 tullí, thiañ 500 tullí, inikka lowai añára. Eddúrot azur óibolla saáde. Mani ki añára decór ham gorí sodeka dir. Subhanallahi wa bihamdikum. Ó Allah, añáráre nize kucíc nogorír, añára tar kam faiyum de yían to hono Arkanor hókdar boniyum de yían to hono hísab nogorír. Nize kucíc nogorír. Nize kucíc goillé ba Arkanor hókdar boniyum de héndilla ekkán surot dahá za de. Aññí kessú nogorír de óile añáre hone dibo? Iín hotá iín ítarar page ot faiba. Zará insaniyotor ham gorér ítarar Facebook wagaira wagaira ikká dikká habos fottor lekér de eçé. Nize mehénnot gorí hamailé zedún hók bone hédun loi fare. Mani 200 thiañ diyo ummal giyó, gour giyó, hédun loi fariba tuñí. Nize mehénnot goillé. Ab ki ar zone zodi deén hoilé, íte 1000 thiañ failé, tuáñre 100 thiañ dito udda bor goríbo. Kiyá tuñí aijja 100 fodde óile hailla 200 maiba. Ítattú faida beci óibo Allah en hoi. Holibare eçé hoós silaito giyé ban. Holibaye hoós sur goré de yían bóle mochúr. Kende? Ibá ki leikké Bangladesh, hálar Sudanor fuaindor organization hoiyóre, no, no, Solidarity Organization hoódde. Ó, cúkuriya, cúkuriya, Mister Ismail bái. Añárar fonná hom foijjí to, leká golot, fora golot. Ar boyos 45 bosór óiye, sugó hom dekí. Noóile einla no foittám, malic. Sorry, sorry. Holibaye bóle, hoós sur goré de yían mochúr. Étalla baze uggúa silai, silai diye ezzone, hoóde duwá tikka di fare no saiyé na. Hoóde diyum, diyum. Óite hoóde duwá tikka, kintu ettú tukura mukura loi silai di félai. Hoddúr zaibo hoóde íte hoós sur goré de óibo Allah, hoóde ar duwá hoóde nati duwá asé de Allah. Ó Allah bái, óite hoóde ocubida nai. Ó baze hoór beci bazer balla, en tóile baze silai. Ek gos hoór diyóre uggúa baze, dui sari háñt cúa tikka. Hoóde no, báina duwá asé, inolla duwá. Báifut duwá asé, inolla uggúa 800 1000 silai diye, baze ettiri sára gorí silai, uba gura de. Ó ki baze uggúa ettiri noiyé? Tikka hobá loiyós mafi saá goi. Étalla tikka beci logodde óile bazu cóñço ói zaibi. Kucíc goijjó, cis yíanoré buzibálla bóli hoçé hoiyí de yían. Ab ki hotá eddúrot zaito saidde, zará niki ham iín leké zuké foré, hítarar page ot tuáñra zaisó, hodode iín leikké. Insaniyotor ki ki gorá forer, manúic ókkol keén goillé basé, duniyair lebele ki sar, iín leká zuká gorédde. Tuáñrar gín no, ziyánor zoriya Mahatma Gandhi bona foredde, ziyánor zoriya Aung San Suu Kyi bona foredde. No, saá foribó. Ziyánor zoriya Aung San Suu Kyi dóil uggúa Nobel Prize faa foredde. Tó Nobel Prize uggúa zodi faibolla soódde óile yián gorá forer. Doktor Maung Zani, onora sinódde óibo. Ruáingalla hotá hoité hoité kiyá Iuróp Amerikar mazé de affó diyadde, muhábbot gorá, gola laga, golaguli, añzañzi gorá, iín honó Yuhúdi, Nosára, Israil, Misrail, iínor honó forók noforé. Maiyafuain affó do ar golat mazé sibi dóro, berai dóro. Hom maiyafua uggúa riya, Doktor Maung Zani uggúa hom maiyafua uggúa sibi dóijje de Ruáingar maiyafua. Ki nam? Nam zani aññí yían nohoiddíri. Toi, tui to moigga hísabe ítalla honó sual noforé. Tui to musolman. Ala kulla hal zok. Tó hoiddé báiyain, tuáñrallá fet furani edde, fet furani edde, Ar koumor ham, dordi ham, insaniyotor ham, Islamor dinor ham, iín beggún alok, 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 alok ciz. Koumor ham, insaniyotor ham, din yián ekkán no. Koumor ham óile, íba óilde ki, nizor zati bafe personal ki as ki soler de, añár zatire nuksan hone gorer. Añár zatir main of view ki? Añár main point of view óile, añár zati keén goille ta tare óibo de. Rohingya zati ba keén goille zitibo de, keén goille hók faibo de, íba uggwar uore. Mani hon koume añár koumore nuksan gorer. Hítara majority minority hondilla. Íinor uore lekón. Íinor uore chorcha gorón. Híine burai goijjé de yíanore ka keén gorí goríba yíanor uore lekón. Híkka bafón. Iín tin hodún, ibáre hoó de ki? Ibáre ki hoó de? Koumor uore bafa, koumor uore leká, koumor uore sola. Ab ki aiyó insaniyotor uore sola. Insaniyot mani Israile Folostinor maze manúic marer, añár decó no kiccú no, añár koumó no, to, tóile ítarare ki gorón? Thok héng gorón. Israile gorédde yían insáf noór héng hoón, tofsir nohoón. Keén? Tofsir nohoón. Israile gorédde yían insáf noór, hítarar uore insáf gorá zouk, ziyán Cinaiye hoó. Ítara iíne agottí Ruáingaré lai leké de híine, agottí bafe, hon dhoóñr maincé ki leikké? Hon dhoóñr manúic óile dhoóñr manúic honnúa? Mani hon media dhoóñr, CNN, CNN e ki leikké? Yíanore bafiyóre, yíanottí kiccú suskari loiyóre aññí hoilla gorí lekí fariyum. Ab noóile OIC ki leikké? Ab noóile dhoóñr uggúa mediaye ki leikké, kintu aññí insaniyotor hotá loi loiyóre moré keéngorí lekí diyum. Duniya giya pahár me, duniyai faárot zoggói, doriyat dufi zoggói, híinlla aññíle honó forók noforé. Aññí ki duniyairé azad gorí faijjum né bái? Te añáttu ki gorá foredde? Eé? Añáttu gorá foredde fet, fet, fet. Azzaijjare kissú diya foredde. To azzaijjare dibolla bóliyóre kissú ranking lage, rank. Rank yani, rank hoódde manúicor asón ókkol, maincór izzotor tobka ókkol, tobka lage, rank lage. To yían loi tuñí ze honó mikká insaniyotor ham gorí goríyóre zaiyóre honó mikká, ze honó mikká, atti tuáñlla donation, hórat zakat. Húni ki tuñí ze koum, hé koumore dibolla kissú thiañ foicá. Yá tuñí tolob goijjó, noóile yá tuáñre tolob goijjé, ítara tuáñrar koumolla hodún eçé edún bajet asé, iín ekká gorí luwai. Añára bajet goijjí, iín ekká luwai en hoiyóre, honó mosóid madarasar mazé zodi, honó uggúa girza mirizat zodi dhakiyóre, tuáñra koumolla loga en hoilé, toi íte intú dibou, untú manúic toiyar goríbou. Fothó sairzone maribóu, sairgúa kemerattí. Thiañ uggúa. Manúic sair dhoilla toiyar goríbou de. Borma hókumote rilif diyé fán. Telor dabba uggúa Moge diyé de monot nái, fiyas sairgúa, fuana mas tinnúa, iín fothó mari zaibaccó lugiyó de. Ene, íba óiye de insaniyotor uore ham goróinna. Koum giya pahár me, dec giya murad. Kende? Na hítattu dec lager, híta arek decór citizen, na hítattu koum lager, híta arek decór koumor fóti miyai giyói. Ekkáno nolar hítattu. Bos tuáñrare loiyóre insaniyotor izzotor tokkagan hamaibolla kucíc goredde. Tuáñrar gín e hátgana lekí dekí, e pecta tuáñrar gín lekíle Bormar manúice hodún eilla duk far bóle. Bormar manúice hodún eilla duk far bóle. Toi Bormaye beci de asé, Mok koumore zalar en hobo agottí. Mok koumore zalar, fóñti Ruáingareyó zalar. Óite fare Ruáinga nohoilé oinno oinno gura gura minority koum asé de hítarareyó zalar. Dhoóñr koum, cóñço koum miyaiyóre beggúnore zalar. Yían lekké de. Ó, uán lekí baiccót, fura pakka pecta lekíyore ítar page borai raikké. Honó donation ola, organization ola, honó power asé de, reng asé de, endilla manúic zodi ítar pecot goli sa, ma íte de leká duká sába saiye, ítare thiañ hoggúa diyóre zodi gulam banai fari dile, íte fori akérottú zaite, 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 zaite Arkanor maincólla donate goríle, eçé gorí faribá, en hoiyóre lamattú lekí diye gura mikká gorí headline ekkán. Toi ítara fon uggúa dola gorí ítare telifon maijjé, íte kessú loiyé, uitare kessú diyé, híte kessú loiyé, uitare kessú diyé, maincór eçé zaite zaite 1000 dholar zodi óile 50 dholar maincór eçé foóñiccé. 1000 dholar zodi óile 50 dholar maincór eçé foóñiccé. 950 dholar foñtot hái félaiye. Corruption gorí. Ibá óilde insaniyotor system. Íbar mesal aró saitó mone hoilé UN ore só. UN e hoto million dola goré. Rohingyalla budget 50 million, 3 billion, 2 billion, 50 million, 100 million, 5000 million dola gorí Rohingyare dedde háñttiya. Uggúa sandwich-or tiya no, sandwich hoilé Ingilícor hotá. Uggúa rutir bútore gussá diyóre há de, edún tiya no. Ekkán kekor dam Dubair mazé doñr doñr bildingot 133 dholar. Ettrín ekkán kekor dam. Hodún? 133 dholar. Tokriban 60 dholar. Héçe kek yián háito gile kart laibo, luxury gari laibo, homor mazé aró 70 million tiya hóssa goríyore kek yián 130 million, 30 tiya diyore kek yián eçe háito za foribo. Yiánore sair zone barak gorí háibo. Sair zone barak gorí háibo. Abke hotá héçe no, hotá óiye de eçe. Toi moirottú óiye báiyain, ei ciccán zasai gorí so, manúic dóri loi zargói dinore kessú basai usai goríbolla Allah taala basai rakók. Allah, Allah beci ruza, Ramzan Corifor ruzare beci izzot goró, ruzare ehtemam do, ruza ibá beci kimoti. Ruzat mori zargói manúic, ruzar age mori giyói, gelde ruza lof failde ítara e bosór ruza faibo né? E bosór fadde ítara aidde bosór faibo né? Ezzon ezzon beggín zaibo goi. Wallah, duniyai em beiman. Maincór has karbar solafira mata bula dekíle dekér de híte, ítattu mora no foribó. Lekin mora foribó de íte hoi fare, íte endilla has karbar lenden cúru goijjé de, telifón maille telifón no tuler, thiañ faile thiañ no der, fouti faile fouti no der, tettu faile no der, te maile feler. Íte mone gorér de ítattu mora no foribó, hén tharer. Bes. Allaye taré yó hedayet gorouk. Moirottor mazé in akéri 10 din soler ehón. Tuáñra ze boitta faro, Allar diyanot, fikirot, foriyar gibotottí, hás gorí yíanottú basi táko. Foriyar gibote goçor goçor haçi féle nizor amolor suab ókkol. Zar gibot goríba, ítar eçe zagói de suab. Ítar guná tuáñr eçe aizagói de. Tóile basi táko, faida óibo de bekkúnolla yían. Ruza gile goi hoódde, etodin óite óite adot bodoli zaibo, maincór gibot gora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.